Mina Svara City Pata Pati. Money stage for the Shaka in Svara. I miss the go family age when we young party so okay. A problem. Motiva slow girl by this. Moporisa bamfala ko no man South Africa mera. Bagwe. No me someone. I buy I Joes, I help. Her twist la. So si sana some person nga rogo nga kwa suri busy no teketela abantu ba ya hand. So kuna laba bathi volunteer laba kuma bambale da dingi ngwa. Bo pfuna maphorisa. Yeah. Bafika bayiphala la ya, yabo. Bayiphala abakhoma akuri mina na damana ba damana ba awa ri 4. Banse chami, yabo. Se lo ngwane ile kunyumbukeni over. Oma. Bo ani nase bayiphala e14 sebangiboko lokudena and so sindika kubeshana no obana sizungwazo ka singalabeki yabo. Sebayabutsa ID awaze guy na khomangte ID mara bana bakwala wa. Okay. Yeah. Seliyabele kungilandena ni lokudenas. Ereni Africa. Africa ikulukola. Nukulo wata kumgana no yangebuila de imagine awumagana. Akusele katsonga papa. Elabula kumni South Africa. Erna Africa. Ata boporisa mo choose ya garwana te. Mana pawali lo kumafiki. Mono buluka same time anzangu. And the man dia mamsecha oro. Umsecha nyana sisiya sonet control. So okay. Lero lokuru ngarwala and ngarna permission the permits. Offer no via. It's either work deport or work valela. Or mesama pep. Mesama pep kumbe shambiri because bangakufika bambeka nyana stokisini so babona ku iba mabatilongisa. What to say if awutilongisa it means you live wherever you come from. Or lokuba ukumana sisha illegal then obvious. Yeah, mapanti. So that time I'm getting minyana so yeah. But anyway, we back again to the video guys. In the corner layani. We learn a kambe na kubjela na kambe nifamba full fridge take a juice cold drink uchela kumbenta tea and la coffee. Welcome in like a gaza reactor so ngaenda kuranza full fridge utinwala tea utsama bona channel yokutisa sona nziya ina ekhaya buyini na Svara batsamina mina ntsamina n'wina na n'wina mkarhi ntsamina yena eka rimpiselo yena Shirimani Svara akaku yini na Makhisimusi ifamba na ngwenya. Yeah, Penny Mayengani. One time. Hileso. Svara mina tibutisa kule one track injani. Amla kuyitwa kuyini ka yini ifumutela kufika kwini na. Ingaika roll. Yeah, Lego. I won't look. I give up. I think le show melelo ku vulavuriwa hi ku lembe hinkwaro hi va yi tshame a Joni ya hambana na swona and then loko ku fika holiday ya festive season si ya ka ya bona baloyi so Christmas ra bora ku ri hisa ka ya bona baloyi apparently and then le twa difficult ya bona baloyi kasi Belmenga ndinjani dinyayisa feel ku baloyi lava batawuvawa kasi joyine Ikekola Dabat Lomo shakara mwina ngene la kaya toli Sino maleme yotlaya ngene la kaya Anga tela ngichuma la kuhasha sifuno Kese mo serenge bala Mita simo
siyantivi ku ri nto va ni can off ramp or njhani ne a Joni ku hava valoyi boko tele ngopfu nandi Boko ne ku nga ri na valoyi se na vo loko va suka Joni va ka va ri ya kaya ya vona valoyi kumbe xa va ri mudzi telepota va ku voniweni va yisa bya xilungwini bya advance bya advance byo dya spaghetti a ku na swin'wana okay a lava ku tiva sweswo ku ri xaka ra dlaya meni byele hi rale ku ri xaka ra dlaya meni byele hi mani I had this part here ku ri xaka ra dlaya meni byele hi rari liwa ni lava ku ri like hi nyiketa magaza straight ne I had un'wanyana a ri xaka ra dlaya ni byele hi rari a ri swi vula ku ri a lava ku zama ku vula ku ri i byeliwe hi hahani mara lexi ni ti vutisaka swona i ku ri rari liya i vito ra hahani wa Dr. Joe Shirimani kumbe xani i rito leri vulaku hahani hi va hahani as like tsotsi tala na yeah se rari i mani i hahani wa Dr. Joe Shirimani or i hahani nje as vito hahani yeah na swi tiva mi ta ni pfuna yona yale ni ta kombela mi ni pfuna yona ka ti-comment section na swi tiva mi nge tsandzeki okay munhu wa ku zonda u ri hava nando a ku hleva u ri hava nando a ku zondela yindlo a ku zondela movha mani hi munhu a nga ni bihela mbilu mani hi munhu a nga ni bihela mbilu lava valoyi ne cause vuloyi byi kona hi to ka hi nga swi koti ku kombetela ku loyi na byona luya na byona mara va hlupheka randi hi mhake we u ya kaya xikwembu xi katekise hi movha a pfimba a kwata i ntirho ko i va la ku ku loya ivi kuma ku loko a lava ku ku loya xikwembu xi ku no hi nga loyeki a kwata mo wes ita kota tote hi guys man I think like isile swi fanekele hi twisisa ku like hi hanya na swona must twisisa ene nge swi yisi helo ewe mangana ku Yehova nga vuyi yena iloko ri nga Yehova umsaveni ki nandiha ngo buya Yesu ai
Yeah. Wow, mara ntiyiso swa exista sweswi mo yimbelelaku hi swona. Yeah, but like even though like ku ri ku i ta famba kaya u ya vona baloyi ne nambi ho ku niketa mali u rhurha u ya tshama kun'wanyana na ku wa ta fika u va kuma. Don't you think? Ku na ndlela yin'we yo hlula baloyi. I ku khongela. Ne? Ku na swimarito man'wana nga tshama ni matwa va ku murhi wo tirha murhini. Oh, ta yeah, fambi ya yeah, titirhisi ya ti tisa hi murhi. Ku na un'wana lowu bypassaku luwa. One way or the other. So nga endleka ku na kumbexana n'wana u wo delay and tiva all that, luwa. but at the end of the day murhi wo tirha murhini. Yeah, I think it make sense sweswi mi swi vulaka. Mhaka yo inani hi ku khongela. Oh, maka swona ne. Stera ti-principles hinkwato ku ri boha ximoyeni. Yeah. Mhaka yeleyo loko vo ku tsandzeka ximoyeni ta vo swi vala ku kupakupa yi nga endlangi nchumu. Se wa sukeriwa so. Yeah. A ku ri Dr. Joe Shirimani va kha va famba kahle na Benny Mayengani va ku i Makhisimusi mani borhela ku sweswo. Hina hi hleketa ku va vulavula ku dyiwa Makhisimusi. Va vulavula hi swikhova swo cina makhwaya, u fela stina. Hey! Matitwa timhaka ta kona. Na hi tihlo ra kona. Yo, I think like a good piece ya kahle like very refreshing, especially like u kha drive u yetiyela kaya. Yeah. It's refreshing. Tiva ku ya vona na baloyi. Wa prepare ka mindini ya wena ku kambe minkarhi lowu wa chomi. Ne mali vika ka lo. Yo. Shoko loko yi soletela mkonto. Yeah. But anyway, mi nga rivali ku subscribe na hina hi karhi hi pfala kwala klika xingelengele na that subscribe button. I like, I comment, I suggest tinghoma leti u lavaka ku mi reactela ka tona mi tisela tinjamba ta ku nandziha handle ka swona kusuka ka mina na Sivara na Joe Shirimani na Benny Mayengani hi ri